Caan ṭha in pe lehtu kan Pathian hming thangṭhat um ko seh. Amen. Voikhat cu Martin Luther kha depression a ngah ve ih, Martin Luther cu kan thei vekin Protestant leader kha si ih, a beidong tuk. Kawhhran church planting an nei ve ih, RC sin suak in beidong takin a um, donak a phunphun a co fawn ih, khami ah a beidong tukah thlacam thei nawn lo, sermon vek tla kha a thaw thei nawn lo in a um. Cutikah an nu kha voikhat cu mithi thlahnak kor kha black dress kha a hru ih, an pa in a hmu ih, mangbang tuk ih, "Aw, mithi kan nei maw si?" a ti. "Aw, si e, mithi kan nei." "Zo si thi, who is dead?" a ti. An nu in Catherine kha si an nu. Cumi cun, "Since you act like God is dead, I wanted to join you in your mourning," a ti. Na cangvai dan hi Pathian a thi vekin na cangvai. Curuangah hin cumi ih riahsiatnak ah feh dingin ka timlam, a ti. Cutiin a ṭhangharh sal ih, "Aw, si ngai, Pathian ruangah ka tuarmi si, ziangah so depressed, ziangah so thinbang in ka um ding," tiin a ṭhangharh sal ih a nupi ruangah, "Ka Pathian hi a thi lo," tiin, "Pathian hi a nung a si," tiin a zumnak kha hnget khauh in, tuni ah zumnak ih kan pa Martin Luther kha a suak ti kha cate ah kan rak siar ṭheumi si ih, kan thei ringringmi tla si ih, tuni ah Pathian hi a cangvai nawn lo maw si, a har tuk. A buaithlak zet, Pathian hi a um nawn lo maw si, in umpi lo maw si, in fehsan maw si, ziangah a thu kan thlun ko si, a duh vek kan fehmi si, Bible duh vek si kan ti ih, cumi ah hin depress hi mi olte, cumi kan depress kan mi le cutawkah Martin Luther vekin kan Pathian hi kan phum pang a olte, kan Pathian hi a thi, God is dead, ti olte kha dinhmun kan si. Curuangah hitawkah Galatia 6 a fate 9 ah, "Cule thil ṭha tuah dingah thanau hlah uh si. Ziangahtile kan bansan lo asile a tikcu caan te ah kan at leh ding. A tikcu caan te ah kan at leh ding," a ti. Beidong ding hi a si lo ih, Pathian kutcak hi a um ringring ko ih, cumi hi tuni ah sim sehla ṭha ding tiin ka hrilmi si. Pathian kutcak hi a hlan vekin a lang nawn lo maw si timi te hmangin tuni ah Thuthang ṭha kan sim tlang ding ih, Thufim 24 a fate 10nak ahcun, "Harsat mangbang ni ah na coh asile na thazaang a mal a si," a ti. Bible hmun khat ahcun in, harsat mangbang caan ah hin na beidong asile mi santlai lo tak na si ding a ti. Cumi hi tuni ah sim sehla Pathian kutcak hi a hlan vekin a lang nawn lo maw si? Bible pakhatte siar ka duh ih, cumi cu Hebru a tumpi 12nak fate 1nak ihsin ka run siar ding. Curuangah kannih khal hi tluk nasa theihpitu pawl mero in in kulh ruangah thilrit tinkim le olte in awktu sual cu thlit thla in kan hmai ih ummi tlanzuam awknak ahcun tuarfeinak thawn tlan uh si. Kan zumnak hrampi le famkimtertu Jesuh lam cu zoh in tlan vivo uh si. Anih cun a hmai ih ummi aipuannak ruangah ningzahnak cu zianghman ah siar loin cross cu a tuar, cule Pathian laltohkham vorhlam ah a to. Ziangahtile cau le thanau ih nan thinlung a um lonak dingah misual pawl hnen ihsi cutluk ih dokalnak tuar amah cu ruat uh. Thuthang ṭha kan ngaimi kan zate tlunah Pathian in thluasuah in pesak hram seh. Thla kan cam pei. Bawipa, kan beidon caan khalah nang cun in tanta dah lo ih, Thlipi a hrang khalah Bawipa kanmah lawng kan si dah lo. Thlipi hi hrial ko in tuahsak dah lo ih, thlipi sungah hin tuar theinak thazaang na hmelmawi sawn hi in hmuh ringring. Tuni ah hin, Gracious khal in, a tuar dingmi le, donak, awm ang tawk a tuar ṭulmi cu na tuarter ding ti hi kan zum ih, cumi cu tuah kan fehpi reromi tla a si. Cumi lakah Bawipa, na hmelmawi hi in hmuh duh ih, beidongnak lam si loin a tikcu teah beidong lo ih kan feh asile, kan aat leh ding. Cumi cu Bawipa na kutcak feh dan a si, a thlan khalah cutiin a si, tuah khal a si, lehhnu khalah cuti thotho a si ṭheu ding mi cu tuni ah in kan rel ding ih, kan zaten thazaang thar in, kan ngah ih, lungawi takin kan thil tuahmi ah hin rinnak thawn, beiseinak thawn hngetkhoh zet ih kan ding theinak dingah himi Thuthang ṭha hi kan nunnak ciarah thu in sim leh dingin Jesuh Khrih hmingin thla kan cam a si, Bawipa kan Pathian. Amen. Pathian kutcak hi a absent zo maw si, a um nawn lo maw si, a hlan vekin a lang nawn lo maw si? Moses san ah khan kan hmu ih mangbangza in a kutcak a lang ṭheu ih, tampi kan hmu thei ih hrampi sin mei a kang ih a kiangkap le a kang lo. A dang kang lo, meisa cu kang rero si ti vek. A kawhnak ihsin thil mak zetzet a um. Cule tipi sen tla kha an kan ih Pathian huham thil ti theinak rori in, cat thluh. Khami tipi senpi kha bang vek rori in a ti Baibal ah, bang hi vek, tu san ih hi vek bang tlakrawh bangpi vek rori khan in cumi lakah hin leiro ah an vak ti kha kan hmu ih cu tu san ah cucu a cang thei nawn lo maw si? Van ihsin manna a tlater ih kum 40 sung a cawm, voikhatte hman buh an phun lo, nazi pakhatte hman hna an ṭuan lo. Cuti rori in Pathian in a cawm ih, cule hmeh ah manna van ihsin vanim sa a pe ti kha kan hmu ih, cumi kan Pathian cu tu san thawn a dang maw si? Ziangah tu san ah manna a tla nawn lo maw si? Vanim kan ei nawn lo maw si? Betbet ah ramcar an feh sung hmuahhmuah kha sun ah ramcar cu ni ling a si ih, ramro ramcar a si. Khami ah meropi in a kulh ih a rel duhmi cu aircon si ko cu. Tu vek ih dai hlimpi ah mero a si tikah, mero cu a dai tikah, nelrawn rori ah khan an aircon in a saksak vivo ih an fehnak hmuahhmuah ah mero in a tuam thluh. Cule zan ah kha meisa in a kilkhawl ti kha kan hmu. Mangbangza rori si, cumi meisa timi cu zan ah fikfa pawl an keu, in a keu lo ding, temperature kha hmiah ṭah ding, ṭha tein an it theinak dingah khan zan ah meisapi a muahsak ih cutin a kil. Sun ah mero, zan ah meisa. Cucu tu san ah a um thei nawn lo maw si? A um nawn lo tla bang vekin kan hmu ṭheu ih, cumi cu Pathian tu sun ah hin a absent zo maw si? Hna a ṭuan nawn lo maw si timi kha kan thinlung ah hin doubt, ringhlelnak hi a um duh zet ṭheu. Hlan Pathian le tu kan Pathian hi a power a short deuh vek, a dang zo vekin kan hmu ngah ṭheu. Cumi hi, tuni ah kan phisin duh bikmi le thazaang kan pek awk duh bikmi si. A phi cu tawi bik ih kan rel le a danglam lo. Ziangahtile Pathian cu, Jesuh cu mizan, tuni le a kumkhua in a danglam lo. Kan Pathian hming thangṭhat um seh. Kan biakmi Pathian cu manna suaktertu Pathian kha amah keel a si. Vanim petu Pathian kha amah keel. Sun ah meropi thawn kilkhawltu kha amah keel. Zan ah meipi thawn kilkhawltu kha amah keel a si. Tuni ah nangteh amah keel in a lo kilkhawl a si. Amah lawngte in kilkhawl dan cu a danglam deuh. A danglam deuh ruangah khan in kilkhawl lo deuh tinak si loin, a hlan ahcun in thilri mangbangza in a kilkhawl. Tu ahcun in a Thlarau Thianghlim rori kha kanmah ah in pe ih cumi rori thawn in rualpi ṭha bik, ṭuan tlang thei, um tlang thei, feh tlang thei in in kilkhawl a si. Sunglam rori ah a um ih cutin in kilkhawl rero a si ti hi hmaisa bik ah thazaang ka lo pe duh hai, thazaang ka la duh keimah khal. Cun himi Thlarau Thianghlim ih kilkhawlnak cu manna vek men khal si nawn loin, amah khan nasa zetin in pe ih nan a tuartu cun nan tuar ding ka zum. Thlarau ih thazaang peknak hi manna zingkhat ei ih pumpuar hnak hman ih lungawinak nasa zet hi Thlarau Thianghlim a tuar ngaingaitu cun kan tep ringring mi si. Mak tukin vanlam hnangamnak hi a um ṭheu. Cucu hiti zawng tlan ka rel duh ih piantharnak khal, piantharnak kan comi tla hi miracle rori si. Manna ei men ih kum 40 sung ei ih thi leh sal men si nawn loin kum 40 hnu khalah kumkhua nung ding rori in amah Thlarau Thianghlim rawl rori, Thlarau Thianghlim cerhti rori in in cawm rero, in tul rero lai a si ti hi piantharnak khalah hin a ropitnak hi kan hmu lai a si. Minung piangthar timi hi mak zet so kho. Minung kan piangthar, kan suak sal ka ti ding, born again, veikhat nu pum sung kan suak ih veihnihnak kan suak sal timi hi mangbangza ngaingai a si. Cucu Pathian a danglam cuang lo, tuni khalah hin mi an piangthar rero, kanmah khal kan piangthar. Cule piangthar hrih lo khal in piangthar ding rori in Pathian in in hruai a zaangfahnak in in khor rero kan timi pawl hi Pathian tuni ah manna in cawm thotho lai, in kilkhawl thotho lai, tipi sen mangbangza in a catter lai thotho. Kan sual vekin in thungrul sehla zohman nungtlak kan um lo. Cutla tipi sen in kanpi thotho lai si. Hell ihsin van in kanpi rero a si. Kan Pathian hming thangṭhat um ko seh. Cucu a danglam hrih lo a si. Cumi cu tuni ah piantharnak khal in Pathian hi a danglam hrih lo, a nasa hman a nasa sawn lo maw ti ding khop sawn a si. Thlarau Thianghlim hnaṭuannak direct rori in tu ahcun kan co. A hlan ahcun in minung hnenah a ra thul. Samson, tahṭhimnak Samson hnenah a ra ih cahnak a nei. Zokhal in an neh thei lo. Filistin mi pawl in an neh thei lo. Amah lawngte Thlarau Thianghlim in a umpi lo ahcun in ol tukin an neh, a mit hman an phorhsak. A ṭul caan ah khan in a tlunah a pan, a tlunah Thlarau Thianghlim a thleng. Cun a ṭul nawn lo caan ah Pathian a laksak sal ṭheu ti kan hmu. Tu ahcun in cumi le um nawn lo, cencilhnak timi indwell an ti ṭheu. Kanmah rori ah hin a um, a ceng a ti tikah hlanlai Samson pawl ih Thlarau Thianghlim cencilhmi vek men si nawn lo. Tu cu kanmah rori a kumkhua in kan sual lai rori khalah kanmah a um thotho. Thil sual kan tuah, kan tlusia lai khalah Thlarau Thianghlim hi in laksak nawn lo. Cucu a hlan hnak hman in Pathian ih umpinak hi a nasa sawn lo maw ti ding khop sawn hman hi a rak si hial. Curuangah thanau ding a rak um lo ih thazaang kan la tla sal ka duh zet ih piangtharnak, kamsuak thu, himi rundamnak thutak kamsuak thu, Thuthang ṭha hna ih nan rak thei tikah Khrih cu nan zum. Amah nan zum hnuah Pathian in tiamkammi Thlarau Thianghlim ṭazik a lo khen. Pathian ih a lei ih a neihmi pawl a tlan lai thlan lo Thlarau Thianghlim hi kan co dingmi ro amah khan a si. Cucun Pathian ropitzia thangṭhat ko in tuah. Efesa tumpi 1 fate 13 in 14 ah kan hmu si. Thlarau Thianghlim ṭazik khen. Thlarau Thianghlim ih amah khan kan si zia kha a ropi tuk. Ramro kum 40 hruainak hman in tu ih in hruai dan hi, Thlarau ih in hruai dan hi a rak ropi tuk ti te hi Thlarau ah hin fimthiam tlang sehla ti hi ka duh zet ih, cun amah Jesuh in a relmi bawmtu, Pa in a run thlah dingmi bawmtu Thlarau Thianghlim in thil zate a lo zirh ding ih ka lo sim zomi thu hmuahhmuah khal a lo mangter thluh ding ti kha kan hmu lala. Curuangah Old Testament mangbangza Pathian in thil a tuahmi tampi kan zir ngah zo ih tu san ah teh a danglam cuang lo. Tu san ahcun Thlarau Thianghlim rori in in umpi ih thazaang in pe ringring. In kanpi rero thotho, in cawm rero thotho, kan ṭulmi kan sammi hmuahhmuah in pe, Satan hnen ihsin in kakuai ringring, in kham ringring lai a si ti hi thlarau ralthuam ti vek pawl kan sim zo. Kha vek pawl khal in Pathian in in kilkhawl lai a si. Cule a active. Thlarau in pe kan sungah amah khan in khi daiten a umter lo, hna a ṭuan ringring. Thlarau Thianghlim hi kan sunglam ihsin hna a ṭuan ringring ti kan hmu thei. Cumi cu Amah Khrih bangnak ah nitin in hruai, in thleng danglam cu a ropi tuk. Thlarau nun thleng danglamnak hi a ropi tuk. Taksa damnak hman hi a ropi kan ti. Thlarau lam damnak cu a ropi sawn deldel. Ziah tile thlarau cu kumkhua hrang a si. Taksa cu temporary lawng a si. Himi taksa hman ah hin nasa tukin mana a cawm ti vek hi mangbangza kan ti. Cule mithi a thoter ti vek, phar a damter ti vek hi mangbangza kan ti. Cumi hnak ih mangbangza cu doctor pawl khal ih damter thei lomi, pharnat si um lomi, thlarau damnak rori khal hi Pathian in kan hnenah in hna ṭuan rero lai a si. Cumi cu a danglam cuang lo. A active a si kan sunglam ah. A lang bet lai, a active dan kha kan nun ah a lang ih thlarau rah in rahter. Kan thei cucu duhdawtnak, aipuannak in pe, kan za kan beng, Pathian kan thangṭhat, kan mitthli tlak cing khalin kan lung a awi thei. Harsa kan tuar cing khalin kan neh thei thotho. Aipuannak kan nei, hnangam daihnak kan nei, leilung tlunah khal ziang kan cang dingah kan hna ngam thotho. Kan ei in dingah kan hna ngam, kan hmailam hna ngam, kan thih hnu tiang kan hna ngam. Hnangamnak kan rah suak thei. Thinsaunak in zirh vivo. Nunnemnak ah in hruai vivo. Kan ṭhatnak hi a lang vivo. In rahpi vivo. Rinum tak ih um theinak, zaidamnak pawl, subaw theinak pawl kha active in kan nunnak ah hin a rah suakter rero a si. Kan Pathian hming thangṭhat um ko seh. Curuangah a ropi tuk, Pathian hi a danglam lo. Tipi sen a kanpi vekin tuni ah in kanpi ve rero lai. Sun ih mero ih kilkhawl vek, zan ih meisapi ih kilkhawl vekin tuni tu rori, tu himi ka ṭong rero lai rori khal hi in kilkhawl lai thotho a si. Cumi hi Pathian a danglam lo zia hi kan hmu thei. Cule ka rel duh bet hrihmi cu kan last destination, netabik kan thlennak ding tla hi in thleng sak thluh. Egypt ram ihsin Kanaan ram luhpi men si nawn lo, hell ihsin van rori ah in luhpi a si. Cucu a ropi tuk lo maw? A ropi tuk. Hell ihsin van ah, ziangahtile kannih cu vancung ram mi sinak kan nei. Cuih hmun ihsin a ra dingmi rundamtu Bawipa Jesuh Khrih cu hlawphlo zetin kan hngak a si. Aw, beiseinak nung kan nei. Jesuh Khrih nih in la ding. Vancung ram maw, citizenship neitu kan si. Vancung ram mi kan si timi lawng hman khi Pathian hnaṭuannak hi a um tuk lai, a ropi tuk, taksa dan men a si nawn lo, ram luah men a si nawn lo, ram ṭha lut men a si nawn lo. Tu cu vanram tawpkhawk, last destination rori luh theinak pawl hi in pe rero lai. Cu lawng hman si lo, ka bet duh lai. Pathian amah biak theinak dingin kawhhran khal in pe hi Pathian in in hruai a si ti hi a lang zet. Kawhhran ah tu vekin thazaang kan pe aw thei, kan khawm tlang thei, kan lai ah Jesuh a um, kan hnenah Jesuh a um ti a fiang zet, kawhhran hmangin hna a ṭuan rero ti kan thei. Hi lungpi ah ka kawhhran ka remso ding. Cumi cu mithi khua kotka pawl in a neh lo ding. Cule vancung uknak tawhfung ka lo pe ding ih, leitlun ih na ṭawnmi pohpoh cu van ah ṭawn a si ding. Leitlun ih na phoihmi pohpoh cu van ah phoih a si ding. Matthai 16:18 ihsin 19 kan hmu. Cucu tuni ah hi Great Church ah kan khawm tlang. Silole khuitawk kawhhran dangdang, kawhhran nungte, Bible vekte a fehmi kawhhran kan nei timi khuitawk khalah cumi te ah kan khawm ngah timi hi Pathian in in hruai rero lai thotho. Mizan tuni a kumkhuan a thleng danglam lomi Pathian in in umpi lai a si. Mana in cawm rero lai a si. Lungtopi in, lungpi sin tidai a suahter rero lai. Thlarau lam rawl, thlarau lam ti diriam zetin kan ei ih kan ing rero lai a si ti hi tuni ah thlarau neitu taktak, Pathian fa taktak cun kan tep rero mi si. Cucu tuni ah hin ka run phorh, uar zetin ka run phorh leh duh mi si. Efesa 2:20-22 ah, ṭohhram a simi apostol pawl le profet pawl parih sakmi nan si ih Jesuh Khrih amah rori cu a kil ih lung poimawh bik ah a cang. Kha kawhhran hi Jesuh Khrih ih dinmi a si. A lung poimawh bik, amah hi cornerstone, foundation a si ti hi hitawkah kan hmu thei. Amah ahcun sakmi inn pumpi remzet ih bun tlang thluh a si ih Bawipa ah temple thianghlim si dingin a ṭhang vivo. Nannih khal amah ah Thlarau in Pathian cennak hmun dingah sakkhawmmi nan si ti kha kan hmu a si. Curuangah hihi kawhhran khal hi Pathian a danglam hrih lo, Pathian hna a ṭuan rero lai leilung tlunah ti langtermi pakhat thotho a si. Hi thazaang ka lo pe duh. Himi pawl kan nunah kan um, himi pawl thawn ih kan feh a si ahcun in ṭih ding hi a um lo, ziangahtile Jesuh Khrih amah hi foundation a si. Amah lala kha a sak aw vivo mai, a bet aw vivo mai, a ṭhang vivo mai a si ti kha hitawkah kan hmu thei a si. Kha pakhat te danglam deuh ih ka rel duhmi a um ih, Pathian ih umpitnak, manna, meipi, mero, lungpi sin tidai a suak vek thotho in tuni khalah hin in umpi thotho ti ka langter duhmi pakhat le cu ziang a si ti le harsatnak hi Pathian zaangfahnak a si. Kan dung ni ah khan ca pakhat ka siar ih, cumi cu "The storm was God's mercy" a ti. Thlipi sia hi Pathian ih mercy, Pathian ih zaangfahnak, Pathian ih zahngainak a si a ti. Ha, ka ti, ka sikuin sa tuk ih ka siar ih thazaang ka ngah dan cu leilung tlunah ka um nawn lo vekin thazaang ka ngah. Cumi a relmi cu ziang a si ti le Jonah thuanthu kha a rel ih, Jonah ih thlipi sia lawng sung ih a tonmi kha Pathian ih zaangfahnak a si a ti. Khami kha thlipi sia tong hlah sehla Jonah kha a hlo ta ding. Khatin a thilan ta thei a ti. Amah lawngte thlipi sia a ton ruangah kha ṭhangphawknak a ngah sal ih Pathian ih mi hman, Nineveh mi zate runsuaktu dingah Jonah kha Pathian in a zaangfah a si, a thlasuah sal a si ti kha, aw, a va si ngai ve ka ti. Harsatnak pawl, buainak pawl, thlipi sia pawl, a tuar a har ve, kan thi ngaingai ding ti kan timi zate khal hi Pathian zaangfahnak thotho a si. A kutcak in hmuhnak ding, hitin ka rel duh, redirection, direction hmante ih kan feh thei salnak ding ah hin, in hruaitu ah hin thlisia pawl hi a hmang ringring Pathian in. Lamzin dikte kan feh thei salnak dingah, thla kan cam thei salnak dingah, amah lawng kan rinsan thiamnak dingah, a hmaiah tangdor ih kan um theinak dingah, hngal thei lo ko in tuahnak dingah thlipi sia a hmang ringring ṭheu a si. Cumi hi, hitawkah Pathian a danglam hrih lo timi ah hin harsatnak hmang khal in a hmelmawi in hmuh lai ti hi kan hmu thei a si. Kha ṭhangharhnak taktak a thleng ngai si Jonah nun in. Ka va lungawi ve, himi cate ka siar ngah ka ti. Tunia kan innsang ah piahtana a um thei, harsatnak phunphun a um thei, thlipi sia tampi, boruak sia tampi kan tong thei, taksa damlonak kan tong thei, sumpai harsatnak kan tong thei, midang thawn remawk lonak, dodalnak, dokalnak, sual lopi sual puhnak, a ṭul lo tuktuk ih mi ih sawi tuarnak, mi ih ngainepnak, mi ih he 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 ti sannak tla kan tuar thei. Cumi a zate Pathian zaangfahnak a rak si sawn a si. Zin ṭha kan ngah theinak dingah, Nineveh khuapi Pathian thuthang ṭha kan phuang theinak dingah Pathian in redirection in tuahnak ah hin cu pawl tla hi a hmang thei si. Aw, duhdawtmi u le nau pawl, aw, Grace Church member pawl, hi thuthang ṭha a ngaitu zate, thlipi sia hrang le ṭih nawn hlah uh si. Cumi ah hin a hmelmawi Pathian in in hmuh sawn ṭheu ih, ṭha zet in mizan tuni kumkhua ih a danglam lomi Pathian kut cak sawn hin, cumi thlipi sia sungah hin tuar theinak le mangbangza thil ti theinak le hmaan zet, dik zet ih feh thei salnak ah in thlasuah sawn ṭheu a si ti hi tunia thazaang la thar uh si. A thupi ka ti tuk aw. Curuangah thlisia hrang a si le kan lamzin kan zoh sal pei. Kan sualnak a si ahcun Pathian hnenah Jonah vekin keimah ruang a si kan ti ngam pei uh. Cule kan sualnak a si lem lo tla a si ahcun lungawi sinsin ding, Pathian in cambuai final in tuahter tinak si mai. Step pakhat sawn ah kai neh dingah, Pathian thu cu si lo, nain news pakhat ih ka siar ngahmi cu, harsatnak hi tuah aw a ti. Struggle hi tuah hrim aw a ti. Thil, na life ah struggle na ṭih si le na ṭuṭet, na successful dah lo ding, na ṭhangso dah lo ding a ti. Curuangah harsatnak hi hril hrim ṭheu aw a ti. A rak mak ka ti. Cucu minung Pathian thu si loin a leng ih ka zir, an relmi ka ngai ngahmi si. A rak si ngai. Minung hi harsatnak kan ṭih a si le normal life si mai. Mi ei vekin, mi sun zan hmang vekin hmang rero. Asinain harsatnak ṭih lo pawl khi, tuah ṭenṭo pawl khi mi tlunah an um ringring. Cumi harsatnak na neh hnu khalah harsatnak a dang kha a ra leh ding a ti. Kha kha ṭih hlah awla tuah aw, neh tum aw, thazaang la awla. Cumi pawl hi normal life a si nawn lo mi hyper life a tlunah hin an thleng ringring a ti. Cucu leilung tlun dan ah tla hin a hmaanmi si. Kannih Pathian fate tla cu a rak si hrimhrim, harsatnak hi ṭih ding a si lo. Thlipi ṭih ding a si lo. Buainak ṭih ding a si lo. Pathian in in umpi a si ahcun in thlipi sia hi Pathian ih zaangfahnak a si sawn ṭheu ti hi kan zir ṭheu a si. Ka thu ka tawp tuk duh hitiin, curuangah Pathian aw um lai maw? Pathian sign kan hmu lai maw? Hmu tuk e. Amah keel a si Pathian. Cumi cu tuni ah hitawk Moses hnen ti vek ahcun direct in Pathian aw an thei. Kannih cu tu hna, tu cu Moses cun vei khat lawng a thei. Kannih cu vei 40 leng lo in kan thei sawn. Pathian aw hi ṭum khat ah. Ziangahtile hi Bible hi minung 40 leng lo ih nganmi a si. Profet 40 leng lo ih nganmi a si ruangah, Pathian mi minung 40 leng lo ih nganmi biak a si ruangah, Bible kan siar ve te hin Pathian aw hi kan thei ngah a si. Curuangah Pathian aw kan thei lai maw? Thei tuk, Bible hmangin kan thei ringring lai a si. Curuangah beidong lo ih hmai kan nor thei ringringnak dingah cun Bible siar ringring hi a rak ṭul. Mitu ih Bible kan siarmi ah khan, Hebru 12 ah khan, curuangah kannih khal hi tluk nasa theihpitu mero in in kulh ruangah ka sinpiak nawn lo ding, kan bo ah ciar kan ruat ding, tuni tiang kan nun teh, tuni tiang teh Pathian in in kilkhawl ruangah si lo maw hi ti can kan thleng. Tu dinhmun te kan um tla hi Pathian ih nasa tuk ih theihpitu mero in in kulh ruangah a si. Cucu mangkir sal in thilrit tinkim le olte in awktu sual cu thlit hla in kan hmai ummi tlanzuam awknak ahcun tuarfeinak thawn tlan uh si. Kan zumnak hrampi le famkimtertu Jesuh lam cu zoh in tlan vivo uh si. Anih cun a hmai ummi aipuannak ruangah ningzaknak cu zianghman ah siar loin cross cu a tuar, cule Pathian laltohkham vorhlam ah a to. Harsatnak hmaisa loin hlawhtlinnak um lo. Hitawkah Jesuh Khrih khal hi cross tuar hmaisa loin Pa vorhlam ih to theinak kha a co ve lo. Cross a tuar hnuah Pa vorhlam ah a to ti kha kan hmu thei. Curuangah hin thazaang la hnik uh si. Pathian hi rinsan hnik uh si. Pathian hi a keel ringring lai, mana in cawm lai, vanim in in cawm lai si. Tipi sen khal hi a sat cat lai, hell ihsin van ah minung tampi an feh rero lai ti hi tuni ah mangkir sal uh si. Bible ah tulut aw uh si. Bible hi siar ringring uh si. Ziangahtile Pathian kamsuak thu cu a nung ih huham a nei. Ralnam kap hnih hriam hnak khal in a hriam sawn. Nunnak le thlarau ruh pehzom awknak pawl le thlik hman ṭhenphel ko a sun thei, khuaruahmi pawl le thinlung ih tumtahmi pawl a thei thei. Bible hi kan thazaangpi, kan thahripi a si hrimhrim. Cumi ah hin um uh si. Cule kawhhran hi duhdawt thiam uh si. Khawm ringring uh si. Pathian in in dinsakmi kawhhran. Kawhhran hmangin Pathian aw kan thei lai. Kawhhran sungin hnaṭuantu pastor pawl, kan rualpi pawl, boruak pawl, kan kiangkap thu pawl hin Pathian aw hi kan zir rero. Netabik ah hi cu ka lo tlunter duh. Midang dang tla cu ka Bible siar, cule kawhhran duhdawt a ṭha ko. Cun hnak hi tuzan ah thazaang ka lo pe duh zetmi cu harsatnak hi Pathian aw kan theinak a si. Amen. Harsatnak, kan nei cio ka zum, zozo khal buainak kan nei cio ka zum. Khami hi Pathian zaangfahnak a si timi te hi tlun tlang uh si. Cule kan harsatnak kha kan hmu dan a dang thluh ding, kan zoh dan a dang thluh ding, kan beidong dan kha a dang deuh ding. Cule kan phisin tum dan tla a dang thluh ding. Khami kha tuzan ah hin ka lo pe duh bikmi si. Storm is God's mercy. Thlipi sia hi Pathian ih zahngainak a si. Job nun ah kan hmu thei. A kir sal ngah, a ṭuan keel a ṭuan ngah sal. Cu lawng hman si lo, a thuthang ṭha simmi Pathian nih a thlasuah ih minung tampi siat hloral lonak, hell fehnak ka ti men ding ihsin luatnak ah thlipi sia hi Pathian in a thlasuah a si. Thlipi sia hi Pathian ih zaangfahnak a si. Thuthang ṭha kan zate tlunah Bawipa in thlasuah in pe sak hram seh. Lungawi zet tu